Januari. Hai guys, nah lagi hujan. Seharian ini hujan, harus malam juga hujan. Semoga nggak banjir ya. Ini kolam. Pakai kain panjang, lupa ngambil kerudung, jadi aku deketin pakai payung. Nah, ini aku deketin, penampakannya tuh begini guys. Tuh dia tuh, banggang. Yang berbuah udah ada 3, 2 juga. Bawah 1, langsung atas. Ini lanjut lagi 4, banyak. Nah kita ke sebelah sana, benang dong. Nah, ini dalam itu patah atas daunnya. Becek banget.